Сывлӑх сунатӑп эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Елизавета Цветкова, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Кӑҫал ҫеҫ республикӑра 5000 пуҫ ӗне пӑру тытмалли вунӑ вите хута кайрӗ. Вӑл шутра робот ӗҫлекенни те пур. Пур, ҫук. Республикӑри ялсенче каллех ҫутӑсӑр лараҫҫӗ. Тигрсем, викингсем, ҫурҫӗр тата хӗвел тухӑҫ хоккей ушкӑнӗсем пӑр ҫинче вӑй виҫрӗҫ. Спорт турнирне Олег Кортунова асӑнса йӗркеленӗ. Чӑваш Енре халӑх усӑ куракан социаллӑ пӗлтерӗшлӗ пулӑшусене пурне те электронлӑ мелпе илме пулать. Ку ӗҫе цифра экономики наци программипе килӗшӳллӗн пурнӑҫлаҫҫӗ. Раҫҫей Президенчӗн хушӑвӗпе килӗшӳллӗн 2030-мӗш ҫул тӗлне социаллӑ пӗлтерӗшлӗ пулӑшусен 95 процентне электронлӑ мелпе илмелле. Республикӑра вара ку кӑтартӑва чылай маларах пурнӑҫлаҫҫӗ. Ҫак тата ытти ыйтӑва правительство ҫуртӗнче тунтикунсерен иртекен ларура тишкерчӗҫ. Хальхи вӑхӑтра унта 119 пулӑшупа усӑ курма пулать. Вӗсене тивӗҫтерессипе вӗренӳ тата ӗҫ министерствисем малта. Пулӑшусене электронлӑ меле куҫарни питӗ меллӗ. Вӗсемпе кирек хӑш вӑхӑтра та усӑ курма май пур. Кӑҫалхи 11 уйӑхра халӑх усӑ куракан социаллӑ пӗлтерӗшлӗ пулӑшусен 49 процентне электронлӑ мелпе илнӗ. Районсенче вара ку хисеп икӗ хут сахалрах. Ларура Чӑваш Республикин кӑҫалхи 11 уйӑхри социаллӑ тата экономика аталанӑвне те тишкерчӗҫ. Ял хуҫалӑх апат-ҫимӗҫне туса илесси 15 процент ӳснӗ. 846 пин тӑваткал метр ҫурт-йӗр хута янӑ. Ку иртнӗ ҫулхи ҫак тапхӑрпа тишкерсен пӗрре тулли те виҫҫӗ вуннӑмӗш хут нумайрах. Суту-илӳ ҫаврӑнӑшӗ 2021-мӗш ҫулхипе танлаштарсан 21 процент чакнӑ. Ҫапах та экспорта илес пулсан Чӑваш Республики пӗчӗк тата вӑтам услам наци проекчӗ шайӗнче кӑтартусене пурнӑҫланӑ Раҫҫейри пӗртен-пӗр регион. 11 уйӑхра пӗрлештернӗ бюджета профицитпа вӗҫлеҫҫӗ. Унӑн калӑпӑшӗ 7 миллиард та 600 миллион тенкӗпе танлашать. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Милена Алексеева, Бахтияр Велиев. 2023 ҫулхи кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен мӗнпур район, муниципалитет округӗ пулса тӑрать. Суйлавҫӑсен шанчӑкӗ пурнӑҫланасса шанатпӑр терӗҫ Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей политика партийӗн конференцине хутшӑнакансем. Республика пуласлӑхӗ пирки сӑмах пуҫарсан политика ыйтӑвӗсем иккӗмӗш вырӑна куҫаҫҫӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев регионӑн малашнехи экономика аталанӑвӗпе социаллӑ пурнӑҫӗ ҫинчен сӑмах пуҫарчӗ. Чи пӗрремӗш ыйту муниципалитет округӗсен ӗҫ-хӗлне туллин йӗркелесе ярасси. Халь ҫак территорисен ҫӗнӗ ертӳҫисене палӑртаҫҫӗ-ха. Кашни ыйтӑва шута илсе ӑна татса парассипе тимлӗ ӗҫлемелле, патшалӑх программисемпе анлӑ усӑ курма тӑрӑшмалла, терӗ республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Наци проекчӗсене пурнӑҫлас ыйту та тӗпре пулмалла терӗҫ тӗл пулура. Мӗн пур палӑртнӑ проектсене вӑхӑтлӑ хута ярсан федераци бюджетӗнчен хушма укҫа илме май пур. Шӑпах ҫакӑ ӗҫре парти пайташӗсен тимлӗхӗ пӗлтерӗшлӗ. Муниципалитетсен администрацийӗсене те пулӑшмалла. Ҫавӑнпа та вырӑнти хӑй тытӑмлӑх органӗсен анлӑ правительство йӗркипе хутшӑнса ӗҫлемелле терӗ республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн ертӳҫи Леонид Черкесов ҫулталӑкри ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетнӗ май кӑҫал пурте пӗрлешсе ӗҫлени питӗ пӗлтерӗшлӗ пулчӗ терӗ. Уйрӑмах волонтерсен сӑваплӑ ӗҫне палӑртрӗ. Донецк тата Луганск облаҫӗсене 160 тонна тӗрлӗ тавар ӑсатнӑ. Халӗ ҫирӗммӗш хут яма хатӗрленеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Георгий Кривошеин. Каллех ҫутӑ ҫук. Кану кунӗсенче Чӑваш Енре пӑрлӑ ҫумӑр ҫуни ултӑ районти ялсене электроэнергисӗр хӑварнӑ. Раштавӑн вунтӑххӑрмӗшӗнчи икӗ сехет тӗлне ҫутӑ панӑ. Ҫапах та вӑхӑтӑн-вӑхӑтӑн вӑл сӳнкеленӗ. Тунтикун кӑнтӑрла тӗлне ултӑ районти 11 ял ҫутӑсӑр юлнӑ. Вӗсенче 3 пин ҫур ытла ҫын пурӑнать. Хальхинче Красноармейски, Патӑрьел, Муркаш, Вӑрмар, Шӑмӑршӑ, Йӗпреҫ районӗсем шар курчӗҫ. Ку тӑрӑхсенчи 11 ялта электроэнерги пулман. Унта 1900 яхӑн ҫурт, 7 социаллӑ объект вырнаҫнӑ. Ҫутӑ пралукӗсене сакӑр ушкӑн, 28 ҫын сыпӑнтарать. Ӗҫсене пурнӑҫлама сакӑр техникӑна явӑҫтарнӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев асӑннӑ районсенче инвестици программине мӗнле ӗҫе кӗртнине тишкерме хушрӗ. Кашнинчех пӗр районсенчех энерги сӳнет. Унта асар-писер ҫанталӑк ытларах пулнӑ тесе шутлама пулать. Ҫапах та электроэнерги объекчӗсемпе усӑ куракансем хӑйсен тивӗҫӗсене туллин пурнӑҫламанни куҫ кӗрет, палӑртрӗ республика ертӳҫи. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Милена Алексеева, Бахтияр Велиев. Вунпилӗк сехет тӗлне Вӑрмар районӗнчи тӑватӑ ялта электроэнерги пулман. Вӗсенче пӗр пин те 155 ҫын пурӑнать, пӗр социаллӑ объект вырнаҫнӑ. Ҫутӑпа тивӗҫтерес ӗҫ малалла пырать. Патшалӑх тытӑмӗнче коррупципе ҫыхӑннӑ преступленисене тупса палӑртасси влаҫ тата право хуралӗнче тӑрӑшакансемшӗн яланах малти вырӑнта. Сӗтевпе кӗрешес лару-тӑрӑва паян республика Пуҫлӑхӗ ирттернӗ координаци канашӗнче пӑхса тухрӗҫ. Чӑваш Республикин вырӑнти хӑй тытӑмлӑх органӗсенче тата бюджетпа автономлӑ учрежденисенче кӑҫал 1183 йӗркене пӑснӑ тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Должноҫри 27 ҫынна административлӑ майпа явап тыттарнӑ. Пӗр енчен пӑхсан пирӗн закон пӗр вырӑнта тӑмасть, вӑл малаллах аталанса пырать. Ҫак законсенче хӑш-пӗр ҫӗрте пӗлмен вырӑнсем те пур, вӗсене ӑнлантаратпӑр. Ытларах счетсем пирӗн ӗлӗкхисем тухаҫҫӗ. Ҫак ӗлӗкхи йывӑр тапхӑрта ҫынсем ытларах кредитпа оформлять туса илнӗ. Укҫине тӳлесе татнӑ, счетне хупман. Вӗсем тӗрӗсленӗ чухне паллӑпа тухаҫ. Тата халь кӑҫалтанпа эпир ытларах ҫынсене счета мӗншӗн укҫа килнине шутла пуҫларӑмӑр. Сахал если вӗсем унта виҫ ҫултан ытларах укҫа килнӗ пулсан, эпир вӗсенчен ыйтатпӑр. Ӑҫтан килнӗ ку укҫа, мӗн пирки килнӗ, ма туяннисем мӗн пирки вӗсенчен ыйтса пӗлетпӗр. Если пин ыйтусем юлаш пулсан, вӗсене эпир пӑхса тухма прокуратурӑна ярса паратпӑр. Патшалӑх тытӑмӗнче вӑй хуракансем валли коррупципе кӗрешессипе вӗренӳ семинарӗсем ирттерни те пулӑшу кӳрет. Чылай йывӑрлӑха вӑхӑтра сирме пулӑшать. Сӗтеве тӗп тӑвассинче массӑллӑ информаци хатӗрӗсен тӳпи те пысӑк. Халӑха ку е вӑл информацие вӑхӑтра илсе ҫитерни преступлени ҫулӗнчен пӑрать те. Чӑваш Енре хуҫалӑхсем аталану ҫулӗпе пыраҫҫӗ. Кӑҫал ҫеҫ республикӑра 5000 пуҫ ӗне, пӑру тытмалли вунӑ вите хута кайрӗ. Красноармейски тата Элӗк районӗсенче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫитсе килчӗ. Яманак ялӗ ҫывӑхӗнче чӑваш юрри янӑрать. Савӑнмалӑх сӑлтавӗ те пур. Кунта кӗске вӑхӑтра тӑватҫӗр пуҫ тытмалӑх пӑру вити ҫӗклесе лартнӑ. Паянхи куна эпир ку ҫӗнӗ телятника ӗнтӗ малалла малалла пӑхса строить турӑмӑр. Ҫитес ҫул эпир строить тӑвасшӑн ҫӗнӗ ферма 500 пуҫ кӗмеллӗх доильный залпа. Унта валли ӗне вӑл пуласси вӑл пӗр ҫултах пулмасть, вӑл ик ҫул хушши иртет. Вот малтан ҫампа телятник тӑвас терӗмӗр. Паянхи кун сӗтпе ӗҫлеме усси пур. Мӗншӗн тесен все же апат хакӗсем пӑртак йӳнелчӗҫ, сӗт хакӗ чакмарӗ. 45 миллион тӑракан объекта тӑватӑ уйӑхра ҫӗкленӗ. Пӑрусене вӗренпе кӑкармаҫҫӗ, витере ирӗкре ҫӳреҫҫӗ. Ӗҫтермелли шыва ӑшӑтма май пур. Паллах, навуса та алӑпа кӑлармаҫҫӗ. Кунта пур ӗҫе те механизациленӗ. Ӗҫе ҫӑмӑллатни тухӑҫлӑхра та палӑрать. Красное Сормово хуҫалӑхра кӑҫал кӑрлач, чӳк уйӑхӗсенче 3 пин тонна яхӑн сӗт суса илнӗ. Лайӑх кӑтартупа савӑнтаракансене патшалӑх та пулӑшать. Сӗт сӑвӑмне тата та ӳстерме хуҫалӑха 16 миллион тенкӗлӗх субсиди панӑ. Элӗк районӗнчи «Новый путь» хуҫалӑх та пурнӑҫпа тан утма тӑрӑшать. Пӗр вырӑнта чарӑнса тӑрсан аталанасси пулмасть, ҫӗннине шырамалла, пурнӑҫа кӗртмелле. Ҫакна мала кӑлараҫҫӗ хуҫалӑхра. Кунта республикӑра пӗрремӗш робот ӗҫлекен 200 пуҫлӑх вите уҫӑлнӑ. Ӑна 2021 ҫулта хута яма пуҫланӑ. Инвестици проекчӗн хакӗ 60 миллион тенкӗпе танлашать. Унӑн ҫурри кирлӗ оборудование туянма кайнӑ. Пӗрремӗш робот пирӗн ӗҫлесе кайрӗ. Вӑл ку ӗне сӑвас технологи ҫӗнӗ Чӑваш Республикинче, анчах та Раҫҫей Федерацийӗнче ҫакӑн пек роботсем ҫӗр ытла паянхи кун ӗҫлеҫҫӗ. Ҫав хуҫалӑхсем, ҫакӑн пек роботпа ӗҫлекен хуҫалӑхсем сӗт тупӑшлӑхне те, ун пахалӑхне те ҫитӗнтернӗ май, паллах, хӑйсем те лайӑхрах ӗҫлесе пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫак практикӑна пӑхса эпир те тӗпчесе тӑрӑпӑр. Ҫакӑн пек технологисене, паянхи технологисене аталантарма пулӑшса пырӑпӑр хамӑр хуҫалӑхсене. Республика кӑларӑм валли Милена Алексеева, Алина Сусметова, Георгий Кривошеин. Ҫулталӑкра чи асамлӑ та пӗлтерӗшлӗ уявччен нумай вӑхӑт юлмарӗ. Шур сухаллӑ Хӗл Мучи вара ачасене телей парнелеме пуҫланӑ та ӗнтӗ. Ҫак кунсенче Аня Чижова ячӗллӗ ыркӑмӑллӑх фончӗ сывлӑх енчен хавшакрах ачасене юмах тӗнчине илсе ҫитерчӗ. Республикӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче пурӑнакансем асамлӑха лекес тесе инҫе ҫула кӗскетсе Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрне ҫитнӗ. Алла-аллӑн тытӑнса пысӑк йышпа чӑрӑш тавра юрӑ шӑрантарма вӗсем 2 ҫул ӗмӗтленнӗ. Пандемие пула ытти ҫул уява анлӑ паллӑ тума май пулман. Кӑҫал тинех 100 ытла ача пӗр лапама пуҫтарӑнчӗ. Пурне те ырлӑх, сывлӑх, телей, юрату. Самый кирли, наверное, халь пирӗн пурнӑҫра сывлӑх, пурне те сывлӑх, сывлӑх, сывлӑх. Уява пухӑннӑ ачасем валли ӑсталӑх лаҫҫисем те ӗҫлерӗҫ. Юрласа-ташласа савӑннипе пӗр танах вӗсем чӑрӑш ҫине ҫакмалли тетте, хӑйне евӗрлӗ парне, илемлӗ открытка ӑсталама вӗренчӗҫ. Волонтерсем хатӗрленӗ юмах вара ачасене ҫеҫ мар, аслисене те тыткӑнларӗ. Смотрите, смотрите, там искаженное отражение. Уява йӗркелеме сывлӑх енчен хавшакрах ачасене савӑнтарма Аня Чижова ячӗллӗ ыркӑмӑллӑх фончӗ Хӗл Мучин асамлӑ алсишӗ акци те пуҫарнӑ. Унта волонтерсем, республикӑра пурӑнакансемпе тӗрлӗ пӗрлешӳре тӑрӑшакансем хутшӑннӑ. Вӗсем пухнӑ укҫапа ачасем валли 436 усӑллӑ парне туяннӑ. Тем пек пысӑк тавтапуҫ каласшӑн эпир родительсенчен ҫавнашкал илемлӗ праҫник ирттернӗшӗн ачасене валли. Ҫитес Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе пурне те телей сунас килет. Уявра ачасем хӑйсен пултарулӑхӗпе те савӑнтарчӗҫ. Кам музыка инструменчӗпе каларӗ, кам вара юрласа ташларӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Игорь Зверев. Театрӑн ылтӑн ӗмӗрӗ. Раштав уйӑхӗн 14-мӗшӗнче Вырӑс патшалӑх драма театрӗ 100 ҫул тултарчӗ. Шӑп ҫав кун 100 ҫул каялла Александр Островский пьесипе Василиса Мелентьева спектакль кӑтартнӑ. 100 ҫул тултарнине халалласа театрта савӑнӑҫлӑ уяв иртрӗ. Вырӑс драма театрӗ Чӑваш Енре 100 ҫултан каҫнӑ иккӗмӗш театр. Унӑн историйӗ – республика культура еткерлӗхӗ. Уява халӑх йышлӑ пухӑннӑ. Куракан ҫӳрет пулсан театр пурӑнать-ха. Ҫулсерен вырӑс драма театрне 75 пин ытла ҫын килет. Театра юратакансем уйрӑмах ҫӗнӗ спектакльсене хавхаланса палӑртаҫҫӗ. Пӗртӑван Карамазовсем, Чеховӑн икӗ шӳчӗ, Вилнӗ чунсем, Мӗн пирки йӗреҫҫӗ лашасем тата ытти те. Спектакльсене курма шкул ачисем те чылай ҫӳреҫҫӗ. Ҫакна тума «Пушкин картти» проект пулӑшать. Иртнӗ ҫулхи авӑн уйӑхӗнчен пуҫласа «Пушкин карттипе» 50 пин ытла билет туяннӑ. Театра Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та тӑтӑшах ҫӳрет. Республика ертӳҫи пулса мар, театра юратса. Спектакльсем курма Олег Алексеевич ывӑлӗпе каять. Савӑнӑҫлӑ уявра тӗрлӗ тав хучӗпе чысларӗҫ. Юлия Дедина Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ ята тивӗҫрӗ. Николай Горюнова вара Чӑваш халӑх артисчӗ ятпа хавхалантарчӗҫ. Тигрсем, викингсем, ҫурҫӗр тата хӗвел тухӑҫ. Пӑр ҫинче Чӑваш Ен тӗп хулинчи пӗлӳ ҫурчӗсен тӑватӑ хоккей ушкӑнӗ вӑй виҫрӗ. Вӗсем шкул хоккей командисен пӗрлешӗвӗнче чи вӑйлисем. Спорт турнирне Олег Кортунова асӑнса йӗркеленӗ. Шупашкар хула пуҫлӑхӗ пиртен уйрӑлса кайнӑранпа кӗҫех тӑватӑ уйӑх ҫитет. Шкул ачисем пулсан та аслисенчен пӗртте кая мар, никамӑн та парӑнас килмест. Пӑр ҫинче чӑн-чӑн ҫапӑҫу пырать. Тигрсем малтан мала тухрӗҫ. Вӗсем икӗ хут гол кӗртрӗҫ. Анчах та викингсем шута танлаштарчӗҫ. Ҫапах та йӑрӑмлисем хирӗҫ вылякансен хапхине виҫҫӗмӗш гол кӗртме пултарчӗҫ. Тигрсем ҫӗнтерӳ алра тесе шутларӗҫ пулмалла, лӑпланчӗҫ. Викингсем вара каллех шута пӗр тан турӗҫ. Хоккеистсене хавхалантарма ҫывӑх ҫыннисем, тус-юлташӗсем те чылай килнӗ. Куракансен лапамӗнче те хӗрӳ кӑмӑл-туйӑм хуҫаланчӗ. Татьяна Ионован Антон ывӑлӗ «Викингсем» хоккей ушкӑнӗнче ҫиччӗмӗш ҫул вылять. Тӗпренчӗкне ҫунатлантарма, ӑна вӑй-хӑват хушма килнӗ амӑшӗ. Ывӑлӗн пӗр ӑмӑртӑвне те сиктермест вӑл. Питӗ уна хоккей вӑйӗ килӗшет, чунпа, чунпа тӑрӑшать вӑл. Валерий Владимировича, пирӗн тренера, питӗ пысӑк тав, нумай тӑрӑшать. Олег Кортунов та пирӗншӗн сахал мар тунӑ. Сакӑр ҫул каялла форма илсе панӑччӗ пирӗн ачасене. Ҫавшӑн та питӗ тав. Олег Кортунов шкулти хоккей лигине аталантарма чылай ӗҫ пурнӑҫланӑ. Укҫине шеллемесӗр ҫитӗнекен ӑрӑва спортпа туслӑ пулма майсем туса панӑ. Хӑй йӗркелесе янӑ пӗрлешӗве Олег Игоревич сахал мар ҫул ертсе пынӑ. Вӑл пуҫласа янӑ унта. 15 миллион укҫа ҫав ҫичӗ ҫул хушшинче ҫакӑнта ҫак хоккейный лигӑна хунӑ укҫа. 37 команда тӑхӑнтартнӑ вӗсене. Кашни ҫул ӗнтӗ вӑл турнир проводить тунӑ. Кашни шкул хулара ҫак турнира хутшӑннӑ. Чӑнах та ҫултан ҫул лайӑхрах выляма вӗсем пуҫларӗҫ. Ҫултан ҫул вӗсен те мастерство те пӗр хутшӑнсах пырать. Уйӑрнӑ вӑхӑт ҫӗнтерӳҫӗне палӑртмарӗ, ӑна пӗлме булитсем ирттерчӗҫ. Кунта, паллах, хапхаҫӑран нумай килет. Ахальтен мар ӑна ҫур ушкӑнпа танлаштараҫҫӗ. Тигрсен хапхаҫи хальхинче ӑстарах пулчӗ. Тигрсене 100 000 тенкӗ парса чысларӗҫ. Иккӗмӗш тухнӑ викингсене 60 000 тенкӗ, виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑ ҫурҫӗр ушкӑна 40 000 тенкӗпе савӑнтарчӗҫ. Выляса илнӗ укҫапа хоккей валли кирлӗ тумтир таврашне туянма тӑкакланӗҫ. Ырӑ ҫын вилет, ят юлать тенӗ ваттисем. Олег Кортуновӑн ячӗпе хисепленсе тӑракан хоккей турнирне ҫулсеренех ирттерӗҫ. Эппин, унӑн ырӑ та сумлӑ ячӗ яланлӑхах халӑх асӗнче пулать. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Бахтияр Велиев. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара Елизавета Цветкова сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.